Bentang, beli kentang di Cilincing. Ini sore udah datang, ada cablak yang bakal ngilangin kepala yang jadi pada pusing. Hai. Coba itu. Coba itu bukan main dah, bukan main. Ini siang-siang begini ada yang lagi makan ada, yang baru pulang jalan-jalan mungkin ada, yang lagi angkob-angkoban di rumah ada, yang lagi ngopi ada, yang lagi pada berantem sama bininya ada, yang lagi pada in the hoy juga ada pacaran, yang lagi bolos juga ada, bolos kerja, yang lagi nyolong juga ada nih siang-siang. Cuman ora ketahuan be, ora ketahuan. Ini acaranya pantun ceplas-ceplos, jadi semuanya wajibin kudu pada mantun. Kalau di mana-mana ada orang bikin acara mantun, ngikutin gua karena acara pantun gue ini sangat luar biasa. Acara pantun gue ini didengerin oleh jutaan umat manusia. Lo percaya? Gua aja kagak percaya. Apalagi yang ada di planet Pluto, planet Mars juga lagi pantengin gua. Ya di planet Pluto, planet Mars yang ada si ono si jurnal kanolog ek misteri. Assalamualaikum Bang Cablak, waalaikumsalam tuh. Orang planet aja datang di samping gua. Ini orang planet nih dari planet Actuariminimus. Apa sih planet apa sih yang di sono ada? Neptunus. Hah? Neptunus. Neptunus. Pinus mah tempat karaoke, hotel. Apaan sih yang suka yang orang pada dinaik ke atas bulan? Itu dia Kamila Yasmin naik getek ke Pluit. Dari Pluit kita lewat Pondok Gede. Bang Cablak, ini saya nggak punya duit. Nggak punya duit, tolong apa yang saya mau gade? Bisa aja ya. Bisa aja kompor meleduk. Coba itu. Makanya kan tadi Cablak bilang, Cablak udah ngomong tadi, sayanginlah orang tua kita, emak bapak kita. Kita kudu perhatiin emak bapak kita, apalagi kemarin orang pada rame-rame nih, pada ngerayain hari Valentine Day, hari Valentine itu anak muda pada ngerayain hari Valentine. Tapi dia lupa sama emak bapaknya. Oh ya, yang namanya orang tua mah tadi gue udah bilang, gue sering ngomong, orang tua mah kita bagi jangankan gedenya, kecil aja kita bagi orang tua kita itu udah seneng, girang banget. Orang kita bagi duit 50.000 ge doanya nggak putus-putus. Ya ilah doain anak mulu. Horas bah habis beras makan gabah wadidaw ini. Makasih orang dari jauh ini. Ada Dedek Polem Horas dari kota Medan. Salam hormat wadidaw. Pokoknya wadidaw, wadidaw, wadidaw. Ah, kita mau mantun dulu ah. Ini pantun udah mulai banyak ini. Udah mulai rada-rada ini. Pomina. Pomina, ini Pomina kepencet katanya Pomina. Pomina kepencet apanya ini? Hai. Bang Cablak udah madang apa belum? Po Kamila, ya belum. Emang mau bagi nasi. Nih, kita mau ini. Siang Bang Cablak, kita blonyon Citayam Bang nih. Bang Nirin beli gado-gado, pergi ke Semplak membeli toke. Ujung dah. Paling enak dengerin Benz Radio. Abang ngecablak yang duitnya bokeh. Itu kan dulu duit gue bokeh, sekarang kan masih. Coba itu. Coba itu. Terus apa di kabar buat Firman di Citos nih. Wih, Firman di Citos ini Cirman. Firman dari belakang Citos Cilandak Barat pergi ngayap ke daerah Limo, make celana kurang terigu. Kok make celana kurang terigu? Emang orang make celana make terigu ya? Lu make celana sama goreng bawang sih. Ini kan baca kata nih, pergi ngayap ke daerah Limo, make celana oh kulah terigu. Waya tengari dengerin Bang Cablak di radio sama Bang Cablak diliatin mingkem, lama-lama itu giginya rada-rada maju. Emang gigi gua maju apa? Hah, mulut doang yang maju. Ah, lu diomelin sama pacar lu Kamila Yasmin. Kenapa emang dia? Kata dia, Denny ini manusia planet. Sebenarnya gigi gua bukan maju, Den. Apanya? Muka gue yang rada mundur. Oh, iya, Bunda Yani sama bapak sama ayah Suada baru balik jalan-jalan dia. Bunda Yani. Heeh, ulang tahun ayah Suada. Ntar kita mau dikirimin kue bolu. Mau minta lagu, Bang, yang enak buat Bang Cablak, kru yang lagi bertugas sampai kelar, buat Bang Cablak sama Bang Denny Adiwiguna Republik Indonesia. Ucapkan banyak-banyak terima kasih. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Bang Cablak, salam buat orang koperasi Jati Padang Pasar Minggu. Weh, Jurnal Kalong X Misteri. Weh, udah lagi sendiri ya. Mohon maaf, Aldibaran batuk. Lah itu Al. Al. Aling-alingan jamban. Ini assalamualaikum Bang Cablak, macan kumbang. Mantun ceplas-ceplos wadidaw, Bang. Bang Mamat dari Kampung Benda Mede Bekasi. Timur Iden. Enggak kue bak sama benalu bocah. Kalau bini ngambek melulu, popolin aja daun tales. Kalau bini ngambek mulu, dipopolin daun tales. Yang ada bini kita bibir pada jontor. Hai, lucu kayak itu. Cablak juga lagi live nih di channel YouTube Cablak Wadidaw ya, di komen, like, subscribe. Hai, itu. Terus ada lagi siapa lagi nih, Bang Cablak? Ada Kusnadi di Bintaro. Nah, ini mah orang mantun, orang resep. Gue mah yang gue bacain WhatsApp yang ada pantunnya. Dari kawan lama ambil apa nih? Assalamualaikum nih. Dari apa nih? Dari kawan lama. Kawan lama apaan sih, Den? Ambil bak diisi sekuteng, dicampur sama mamas, abang cablak emang ganteng kalau dilihat dari ujung Monas. Udah 20 tahun ini acara mantun nggak berubah. Kue martabak campur sekuteng, ada badak di atas genteng. Ya begitu-gitu dah. Sama ganteng di atas Monas. Emang gue ganteng kali ya di atas Monas. Ambil lebak buat pohon aren, ngambil topi di atas sepaku. Kalau Bang Cablak emang keren, tapi sayang orang laku-laku. Ada siapa nih? Wih, banyak juga nih. Ada Maulida Ida, Bang Cablak, salam kenal dari Empo Ida nih. Ayat Ismail ya, pangkas rambut Den Jaka, bacain dong pantun saya. Siap. Ntar gue bacain. Wah, motor kenceng amat suara itu. Si Mandala berkelana pakai kuda, berkelananya ke Pulau Kembang. Bang Cablak mau nggak saya kenalin sama janda? Cuman ini jandanya jalannya rada-rada ngambang. Kalau janda rada-rada ngambang bagaimana ya? Kayak temen gua namanya Kevin. Namanya si keren Kevin, keturunan dari inian. Nah, Kevin itu keturunan dari Jerman kalau nggak salah, namanya Kevin. Kawin sama janda umur 35 tahun. Girang banget si Kevin itu ngawin sama janda, ditanggapin dangdut, ditanggapin lenong. Pas kawin seminggu cerai. Lo tau nggak kenapa Kevin cerai sama bininya itu? Yang kawin sama janda anak dua. Bujuk ternyata janda banyak utangnya, mulang-mulangin arisan sama kondangan. Iya, dia girang banget itu si Kevin kawin sama janda namanya Muniroh. Iya, orang Rawajati. Iya, nggak taunya itu janda ninggalin arisan. Arisannya udah ditarik, tinggal si Kevin lakinya mulangin unggal ari. Babak belur. Hah, kuatnya janda enak kagaknya utang yang banyak. Ya, emang begitu pisan. Ada Iop Ciherang. Pantun dikit Bang Cablak. Bang Cablak udah madang apa belum? Jangan tanya gue udah madang apa belum. Udah tahun emang gue lagi lapar. Pantun, Bang. Apa sih ini Den bacanya? Iop Cikotekateke apa sih? Coketake di Bogor pantengin. Ikan cuek ada di piring, ada bawang di atas meja. Gua gawe jadi boring, bawaannya tidur aja. Maksudnya apa ini? Bawain tidur aja. Gua gawe lagi boring, bawaannya pengen tidur aja. Ah, bagus lah gitu. Kalau gitu mah ada binatang undur-undur. Binatang undur-undurnya berwarna dua. Iya. Kalau emang lu pengen boring, lu lagi tidur, ya. Ntar teman-teman lu suruh kumpul, suruh bacain doa. Karena ini sini deh, nih. Oh, Maulida Ida, oh banyak gua deh nih. Wah. Ini di Facebook banyak, banyak ini kayak banyak banget, Den. Emang kan ini yang siaran artis fenomenal, Den. Artis yang siaran. Jadi mohon maaf kalau komen-komennya nggak sempat kebaca. Terus teleponnya nggak sempat keangkat. Emang yang telepon juga banyak. Ini dengar-dengar juga Presiden Barack Obama dia mau datang ke Benz Radio, mau ngucapin ulang tahun buat Benz Radio. Cuma Presiden Barack Obama sekarang lagi mencret-mencret. Lo kenal nggak Presiden Cina? Siapa? Xi Jinping. Xi Jinping. Xi Jinping. Xi Jinping sekarang lagi ini lagi ngolah dia kan doyan banget sama anuan, sama keju. Keju. Lah iya, dia mah keju sedunia diborong sama Xi Jinping. Dia mau datang ke Benz Radio, dia mau bawa singkong kemarin. Hah? Singkong. Oh singkong ya bukan keju ya? Iya, Singkong mah di kita banyak. itu dia. Iya. Ya inilah singkong Indonesia dioper ke Cina. Iya. Jadi orang Cina makan singkong dari kita, kita makan ampasnya, Pak. Ampasnya, ampasnya. Oncom berarti. Mohon maaf, Aldibaran batuk. Nih, kita main bebaca. Assalamualaikum, Bang Cablak. Den Jaka nih, Bang. Pangkas rambut Den Jaka Cibadung Gunung Sindur. Tanggal muda bayar angsuran. Wah, nyinggung nih bocah mantun. Nyinggung. Itu bacaannya tanggal muda bayar angsuran. Lu nyinggung itu Den Jaka mantunnya. Gua kesinggung nih. Baca dong. Tuh, pantun dia tanggal muda bayar angsuran. Itu nyinggung sampai di situ. Oh iya. Kawan gue main tigar-tigar kolektor baik. Lu kenal kolektor siapa namanya? Siapa? Si Indra, si Jali, si Mahfud. Lah banyak amat. Lu makanya. Den Jaka pangkas rambut tanggal muda bayar angsuran. Boleh ngebut tapi pelan-pelan, pelan-pelan. Biar kata aye kelihatan pengangguran, yang penting mah tetap berpenghasilan. Nah, ini cakep. Ini cakep nih. Berarti kalau begitu boleh ngebut tapi pelan-pelan. Pelan-pelannya jangan sampai kecepret. Lu pengangguran tapi berpenghasilan. Gue yakin lu Den Jaka ngepet. Lo tau ngepet, Den? Tahu. Ngepet itu kita nih lagi mules, kita dobol di kebun. Nah, Terus kan air nggak ada. iya. Air kan sumur jauh sama cebok. Ah, Jadi kan lu dari kebun nggak cebok tuh. kagak. Jalan ke sumur. Itu namanya ngepet. Iya, bukan jagain lilin lo. Ya pagi mana aja dengerin gua sama orang biar pada ketawa, biar vitamin imun naik, ya kan? Nih yang nonton lu 78 orang nih sini. Tuh banyak. Kayak tahu dapat hadiah gua dari Kevin. Iya. Iya. Ada apa? Ya panci dah. Ini dah. Pantun ceplas-ceplos Bang Cablak Poyati di Blingbing. Wih, Blingbing daerah sini nih, Pasir Putih. Siang-siang makan sayur asem. Enaknya makan ikan gabus. Sebenarnya lu makan sayur asem apa ikan gabus sih? Dua-duanya dia. Oh, dua-duanya disampurin. Siang-siang makan sayur asem, enaknya sama ikan gabus. Dengar Bang Cablak sambil mesem. Sepertinya aye terbius. Ah! Terbius ya sama gua. Kalau begitu emang enak makan ikan gabus. Dimakan ikan gabus pagi-pagi. Empo Yati katanya denger Cablak terbius. Udah mual salah terbius karena gigi. Ah! Kamu kan Den gedean. Iya. Kita buka telepon jangan nih. Yang mana telepon? Nggak tahu. Ayo telepon kan nih. Kalau ingin telepon ya bukan apa-apa, ini acaranya pantun ceplas-ceplos. Jadi kudu pada mantun. Ya. Kalau nggak mantun gue sumpahin kutil 7 baris. Ini WhatsApp-nya banyak banget, gue segen banget bacain ini. Ini, lalu nih. Ini, oke. Nih, Bang Saiman, alhamdulillah disatuin salam ya. Ya. Hah? Apa, Pin? Ya, Pin manggilin gue ya? Si Denny. Wey, terang terang ting ting terang terang ting ting. Blak pak pak blaem blaem. Apaan? Telepon. Oh, telepon. Halo. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rampang simping dalam selampe. Siapa di samping? Aki-aki baru nyampe. Mantun dulu kita mantun. Mantun, kalau kata saya sumpahin ntar aki-aki ganteng. Berangkatnya pakai skuter. Bagaimana sih mantunnya? Dengerin lagi dari utama. 1, 2, 3. Ke Jogja beli lempor berangkatnya pakai skuter. Terus? Bang Cablak harus pakai masker biar kagak mati kelenger. Kalau tidur di atas stiker, tak atas stikernya stiker ulingi. Kalau kita kemana-mana kudu pakai masker, masalah diri kita sama penyakit terlindungi. Bang Caplak, Woi, minta lagunya Ida Rela. Oh, kalau gitu, kalau kita ke pohon tebu, pohon tebunya ambil ubi kutela. Ini aki-aki minta lagu, lagunya Ida Laila. Kita doakan Bapak Haji Pradi Supriyatna supaya kembali sehat dan kembali bekerja. Amin. Dan semua yang mendengar Main Radio biar barokah, banyak rezeki, Amin. dimudahkan dan dilancarkan segala urusannya. Urusannya. Dan saya doakan juga ini tambah lagi, Bang Cablak tambah lagi. Jangan. Coba Jangan itu. nambah lagi. Makasih banyak ya. Kalau nambah ini aja saya udah puyeng, apalagi nambah lagi. Buset, aki-aki songong banget ini, orang udah bulan apa udah nyilang baik. Kayak orang ditagih kolektor. Nggak ada air ya di tempat siaran, nggak ada air, Den. Kayak nggak ada tempat hajatan, gua kalau nge-MC gua dibagi air. Ini kepala gua sakit, leher gua sakit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa ini ya? Hah? Nah, ini Bang Sukriani orang Legok nih, Bang. Orang Legok Tangerang. Ya betul. Waduh, orang jauh banget orang Legok Tangerang. Oh, Banten, Banten. Telangtang teliting, telangtang tang tang. Halo, Ya, terang tang ting ting, terang tang tang tang. Orang bunting sudah susah tidur celentang. Buset. Terang tang ting ting, terang tang tang tang. Terang tang ting ting, terang tang tang tang. Burung serik gunting ditembak kena dadanya. Yang bunting susah tidur celentang, gue yakin emang elu bapaknya. Mas pantun nih, Bang nih. Hah? Mau pantun. Ya, kalau mau pantun tutut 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 ada. Ah, tahun pulsa dikit pakai nelpon-nelpon. Kalau nggak punya pulsa ngomong sama gua. Kita ngadu bareng-bareng sama-sama orang gablek pulsa. Ini banyak banget ini, cuman orang yang mantun gue segen bacainnya. Bob Slenker, Majid Bagades, Ahyat Medi, Yanto Tomi Depok Rawagene, Robi Pania, Bang Cablak Wadidaw buat CH Haji Syam Film tolong di absen. Abdel Jailil Hoilil, Woi Abdul Naibs, siapa lagi nih? Nde Nawi Jebak Hamzah, Budi Susilo, Muhammad Habibi, semuanya tanpa terkecuali. Itu kan, Den? Ya. Ada jurnal, terus ada Hasanuddin Uday, Cablak ganteng, wadidaw. Ada Degas 89. Assalamualaikum Mas Cablak, salam kenal ya, salam kenal. Terus pantun dikit katanya nih. Caesar Ibrahim, sehat. Singkong enak nih ngopi nih ya. Buat Jamal Jana Balaraja hadir Bang Cablak. Lani UGS Iwul. Mudah-mudahan biar pada sehat walafiat. Siswoyo Moyo, salam dari Pemalang, Jawa Tengah. Orang Jawa Tengah, piye kabare, sehat walafiat. Arek, got. Mana sih Den air, Den? Bujuk bustak si Denny. Den, lu mau matiin gue, Den? Lu mau matiin gue ya? Anget apaan bibir gue pejontor begini? Kalau kopi panas lah, air putih panas, Den. Lemlepu gua. Dah, jangan ngomong mulu, Den. Nanti orang kalau dengerin gua ngomong mulu bosen ya, Den. Sekarang lagu, telepon dah. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kabar, sahabat? Oh, baik sekali, baik sekali. Dengan siapa saya berbicara? Anda mau mantun, mau bertanya, atau minjem duit? Minjem duit, duitnya udah nggak ada, Bang, sama Cablak. Ya, sama, saya udah ulang. Udah mantu dah, mantu dah. Mantun, mantun, Bang. Dengan siapa ini? Dengan siapa ini? Bang Munai. Siapa? Bang Munai anak Ceger, Bang. Bang Munai anak Ceger. Ya, Ceger Bintaro. betul. Betul. Udah madang, Bang? Udah mindo, Bang, saya. Rakus kalau gitu Abang berarti. Ah, gimana, Bang? Mantun ya, Bang. Iya, mantun, masa Abang nangis. Ke Cikarang membeli beras, Bang. Ke Cikarang membeli beras. Ada knalpot bunyinya nyaring. Waduh. Sekarang baru tanggal 15, Bang. Emang apa? Tapi isi amplop udah kering. Ya! Aduh, aduh, ke Cikarang membeli beras katanya, amplopnya udah kering, Bang. Baru tanggal 15. Pusingnya, Bang, ya. Emang begitu, Bang. Ya ilah. Dengar lagu pop. Dengar lagu pop, suaranya nyaring. Suaranya nyaring, terasa nikmat sambil makan kentang. Kalau emang amplop abang udah mulai kering, abang nongkrong di pinggir warung, abang langsung aja ngutang. Ah. Bang, ngutang bang. Gila bang, ya, saya mah bukan sombong bang. Saya mah biar kayak gini nih utang saya. Kagak gede bang, cuma 20 ribu. Set orang kata bang. Lah, saya Minjem utang kita ke Ceu Onah. Minjem, bagaimana? Minjem utang kita ke Ceu Onah bang. Cakep. Ada Bang Suma lagi ngalah toke bang. Nah, entah anu. Ada kita ngutang-ngutang kemana bang? Semuanya juga daripada bokeh. Ya, jadi sedih awat bakal kita ceritanya awat. Abang pengen kaya bang? Oh enggak, ntar kata abang ngepet lagi. Enggak bang, kalau ngepet mah dosa bang. Gitu. Kan nggak boleh. Lak anu. Kalau abang pengen kaya, 50 ribu gampang, abang bisa jadi kaya bang. Masang toge. Itu mah dosa bang. Saya mengajarkan yang bener. Takanu apa? Abang di rumah di Ceger, punya duit 50, abang naik mobil ke Ragunan, lo abang bayar 50 ribu. Ya. Eh. Terus abang masuk ke dalam, sebut nama cablak. Pak, saya boleh masuk nggak ke dalam Ragunan? Saya disuruh cablak. Abang masuk ke dalam. Abang pengen kaya kan? Abang udah di dalam Ragunan. Abang tinggal milih di dalam Ragunan. Mau kaya apa di situ? Hai lolo bang, tega amat ya bang. Emang begitu bang, lagi melas banget. Malah corona orang hilang-hilang ini bang. Ya, Iya bang. bukan abang doang lagi susah bang. Saya mau kasbon, saya siaran baru, siaran lagi bang, saya malu. Iya, saya baru bang ini siaran lagi bang. Selama ngaso saya mau kasbon, saya bingung. Udah bang, ah jadi sedih nih kita bang. Ya jadi sedih bang, ini sedih bukan sedih kopi, ini air melepuh bibir saya bang, si Denny bang. Kan bang Cablak mah mau lepuh apa sama kagak, dia juga sama baik. Bibir saya bukannya melepuh jontor bang, emang bibir saya biasa ngisep bang. Gara-gara abang sih ngomongin kasbon, ngomongin utang, kita jadi inget masa lalu saya bang. Jangan bang, masa lalu. Iya bang, saya kadang-kadang suka kagak enak kalau ngomongin kasbon bang. Tiap bulan saya tanda tangan doang, duitnya kagak ada bang. Bisa aja si abang. Sedih banget bang. Udah bang, ah jadi sedih jadinya ah. Ya apalagi saya bang, ini bang berak kapur, cepirit kapur bang. Gara-gara orang gablek duit saya. Udah kayak burung kilang kurang pur gitu mah bang. Udah, bang Cablak ya. Assalamualaikum. Ya, abang udah nangis, saya suruh begitu. Suwe banget ya kaki. Sandi Prasetya. Ada Abah Otong punya cucu namanya Sitio. Ada lagu Sunda judulnya Durirat. Ayo doakan teman-teman yang di Best Radio biar semuanya pada sehat walafiat. Bang, collab YouTube-nya. Ayo. Kapan lo mau collab YouTube sama gua? Yang penting mah urusannya gampang. Cekidau dah. Den. Deni. Den. Ah, si Denny budak kali kalau bagaimana. Udah ya, Den. Udah ya. Apanya? Udah hampir 30 menit gua ngomong mulu, ntar orang bosen dengerin gua. Oh iya. Iya, bukan apa-apa kan orang ada yang dengerin gua ngomong beresep ada. Ada yang dengerin gua namanya mau dimatiin radio ada. Ada. Iya. Takut radionya rusak apa gimana? Suara gua embrak-embrakan, orang pengen dengerin lagu. Oke. Hah? Iya. Lu punya duit ora? Punya. Lu mah punya, gua kasbon gua takut, Den. Kenapa emang? Yang kemarin gua belum bayar, gua yang cepet. Nah, gitu dah. Makasih Den, Den ya. Iya. Biar sehat ya, Den. Begitu dah.